Hapon guys. Lahat ko sa balay sang mama guys. So, balay sang mama guys oh. Yo. Wait, kalamay dia, kalamay. Balay guys, sang mama guys. Tambis guys oh. Tambis na guys. Ay, kalamay ra, kalamay. May kalamay gikan sa Bohol. Oh, mama na ko guys oh. Gikan sa Bohol. Salamat guys kalamay. Kalamay guys. Gikan sa Bohol guys oh. Kalamay. Kauli na guys, kauli. Do ka buk na guys. Gikan sa Bohol ni guys. Press ka pa guys. Salamat kayo oh. Mama na ko guys, balay guys. Busy siya guys. Mama na ko guys. Ngayon kalamay ba kay kaulay mo ko gikag Bohol sa yutang batahon. Busy na guys. Ugas ng flies oh, grabe ugas ng mama guys. Ha? Grabe, sana ugas na ngayon. Ba na kay balay na eh. Koy, dugo pa kabot. Ang mugas na niya diri. Pinagagawa pang mama na guys oh. Gigag Bohol, pag-abot naghugot ng plato gyapon guys. Guys, kakugihan ng mama guys. Balay na magayo, loyo sa balay guys. Oh. Iba na yung balay sa mama guys. Okay, lahat ko guys. So guys, musta mo guys? Lubi guys oh, lubi. Mga tinanam na ako na guys, mga lubi guys oh. Abog na guys. So payag na ako guys, oh anahuman guys, payag. Oh, anawan. Thanks for watching guys. Thank you. Yahoo!